Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda sizlere elimden geldiğince bak çeviriciyi nasıl kullanabileceğimizi anlattım. Şimdi gördüğünüz gibi CR6S'imize double yani çift nokta fanımızı taktık. Bir şey fark ettim. PCU'yu da direkt bağlayabiliyorsunuz. Bak çeviriciye gerek yok çünkü direkt 12 volt fan vardı üstünde. Ama motherboard'da mutlaka yani bak çevirici kullanmanız gerekiyor. Şimdi sizlere şöyle bir şey anlatmak istiyorum. İlk test ettiğimde kendim, yani bunu kaydetmedim orada. Test ettiğimde gerçekten yani sesin o kadar azaldığını fark ettim ki anlatamam yani. Bir anda yani sadece Hotent fanının sesini duyuyorsunuz. Başka hiçbir ses yok. Şimdi ben size onu da göstereceğim. Makineyi çalıştıracağım. Yani bu kadar nerede ne kadar anlayabilirsiniz bilmiyorum ama göstereceğim sizlere şimdi. Basıyorum şimdi. Şu an çalışıyor yani. Gördüğünüz gibi hani sadece şu an motherboard'un fanı çalışıyor. Şöyle sizlere göstereyim. PCU güce bindiği zaman çalışıyor büyük ihtimal ısındığı zaman. Şöyle göstereyim. Makine yan yattığı için kamera biraz kötü duruyor. Böyle burada sadece şu an ben Hotent fanının sesini duyuyorum. Belki siz duymuyor olabilirsiniz ama sadece Hotent'in fanının sesi var. Evet. Yani dediğim gibi nokta fan gerçekten hak ettiği parayı hak ediyor yani. O sessizlik şu an ben dinliyorum. Yani yok ses yok. Sadece ben Hotent'in fanının sesini duyuyorum. Elimde bir adet de 40'a 10 nokta vardı zaten. Şimdi bunu da montajlayacağım. Ve sonra tekrardan bir test print yaptığımız zaman hem siz de dinlemiş olursunuz. Hem biz de böylelikle ne kadar fark ettiğini görürüz. Ha, bu arada değinmek istiyorum. Şu gördüğünüz silikonlar çünkü bu ve bu normal orijinalden biraz daha dışarı doğru olduğu için geniş olarak şu fanlar geniş. Çıkan fan bu yani. Şöyle göstereyim size. Çıkan fan bu. Yani bunun yerine 80'lik fan takıyoruz. O yüzden hani elimde benim diğer yazıcımdan kalan şöyle silikonlarım vardı. Bunları aldım. Şunları altına Japonlarla yapıştırdım. Şimdi mesafeyi ölçmedim ama siz videodan sonra bakacağım. Kurtarırsa böyle kalacak. Kurtarmazsa Thingiverse'de parçalar var. Oradan basıp tekrardan bir şekilde bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.